Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV telekanalınıñ qırımtatar muarririyeti Ukraina ve dünya haberleri aqqında sizge tarif ete. Gaaga mahkemesinde Qırım mevzusına dair alınğan qararnıñ yılı keçti. Bu munasebetnen Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesinden Rusiyeniñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faalligine ve işğal etilgen Qırımda ukrain tiliniñ oqutuvına yasağını lâğu etmege mecbur olğanını tasdıqlamağa rica ete. Mahkemeniñ bıltır aprelniñ on doquzında alğan qararına köre, işbu beyanatnı Ukraina Tışqı işler nazirligi Gaaga mahkemesine yolladı. UATV telekanalına nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa aytqanı kibi, BMT Halqara mahkemesiniñ çıqarğan qararınıñ bu kibi körmemezlikke uruvı emsalsizdir. Bugünde-bugün Rusiye mahkemeniñ mıtlaqa yerine ketirilmesi kerek olğan qararını yerine ketirmedi. Meclis alâ da çalışmay. Rusiye halqara teşkilâtlarğa öz ürmetsizligini köstermege devam ete. Mahkemege muracaat etmek qararına keldik, daa bir kere qararnı baqıp çıqsın ve Rusiyeniñ nasıl etip areket etecegine qarar bersin. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda Rusiye akimiyeti qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Veciye Kaşkanıñ ölümini taqiq etmey. Bunı tünevin Feysbukta Rusiye advokatı Nikolay Polozov bildirdi. Aprelniñ 24-nde Veciye Kaşka 84 yaşını tolduracaq edi. Mustaqil taqiqatnı keçirmege başlağan advokat Polozov dey ki, taqiqatı devam ete ve qarşılıqqa baqmadan soñunace alıp barılacaq. Beş ay evelsi quvetçilerniñ areketleri neticesinde Veciye Kaşka yaramayıp, vefat etken edi. Ukrainanıñ nezaretinde olmağan Donetsk ve Lugansk vilâyetiniñ territoriyaları Rusiyeniñ idaresi altındadır. Fevqulâde vaziyet aqqında qararına ukrain deputatları tarafından teklif etilgen işbu tüzetüvni Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası tasdıqladı. Tüzetüvge 100 deputat qol tuttı, üçü qarşı çıqtı. Bunıñ ile vesiqa leyhasında halqara gumanitar aqnı ve Avropa Şurasınıñ ümdelerini bozğan Rusiye tecavuzı takbih etile. Qarar leyhasınıñ metni PACE saytında basılğan. Donetsk süzgüç stantsiyası Kiyev vaqtı boyunca saba saat altını 20 daqqa keçkende küçlü atışqa oğradı. Bunıñ ile Cenübiy Donbass suv borusınıñ birinci yoquşınıñ Tulumba stantsiyasına da ateş açıldı. Bunı Voda Donbassa şirketiniñ matbuat hızmeti bildire. Şimdi obyektniñ donatuvı ve binalarına ketirilgen zarar tedqiq etile. Şunı qayd etmeli ki, aprelniñ on yedisinde işğalciler Donetsk süzgüç stantsiyasınıñ hadimlerini alıp barğan avtobusqa ateş açqan edi. O vaqıt beş hadim yaralanğan edi. Stantsiya beş kün devamında çalışmay edi, işçiler ise havfsızlıq kefaletini talap ete edi ve işine aprelniñ 27-sinde devam ettiler. Hadimlerni işke OBSYE mahsus nezaret missiyasınıñ közeticileri ozğara edi ve bunen beraber missiya stantsiya yanında nezaret noqtasını teşkil etti. Stantsiya 350 biñ insannı suv ile teminley. İşğal etilgen Donetskten 12 kilometr uzaqlıqta yerleşe, bitaraf territoriyasındadır. Ukrain arbiy tehnikası Almaniyanıñ Hohenfels şeeri yanında yerleşken poligonğa kelip çıqtı. Anda onuncı Combined Resolve halqara talimleri keçirilecek. Olarda NATOnıñ 13 memleketi ve şerikleriniñ 3700 arbiy hızmetçisi iştirak etecek. Ukraina Silâlı quvetleriniñ 79-ncı desant-ücüm brigadasınıñ rotası BTR 80 zırhlı maşinalarda uruşacaq. On dörtünci maşinalı brigadanıñ taqımı beş yañartılğan T 84 tanklarda. Talimlerniñ efsanesine köre, ukrain arbiyleri istihbaratnı keçirmek ve belli bir rayonnı zapt etmek kerekler. Şartlı raqipniñ rolüni Bradley piyade arbiy maşinalarında Amerika arbiy hızmetçileri eda etecek. Yarış degil, ilk evelâ oqutuv ve çeşit memleketlerniñ arbiy hızmetçileri ile tecribe paylaşuvıdır. Zenaatdaşlarımızğa kösterecek şeylerimiz bar, çünki bu rotanıñ yolu uzun edi. Bir qaç ay evelsi bu arbiy hızmetçiler Donetsk vilâyeti Avdiyivka şeerinde vazifelerini becerip qaytqan edi. Bu talimlerniñ devamında özümiz üstünde çalışacaqmız ve tehnikamıznıñ azırlığını eyileştirecekmiz. Şunıñ içün aynı vaqıtta Strong Europe Tank Challenge 2018 yarışında da azırlanırmız. Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron İrannıñ özek programması boyunca yañı kelişmeni qabul etmege teklif ete. Bunı o, Washingtonda Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Donald Trump ile keçirilgen konferentsiya vaqtında bildirdi. Frenkistan yolbaşçısı ABD destegine ümüt ete, faqat Amerika prezidentiniñ fikrine köre, İran ile kelişmege semeresizdir, çünki Tegerannıñ yañı özek silâsını yapmacağı boyunca kefalet yoqtır. Evel Tramp İran programması boyunca añlaşmanı lâğu etmege niyetini defalarca bildirgen edi. Mayısnıñ on ekisinde ABD prezidentiniñ işbu qararınıñ alınması içün qoyulğan müddeti soñuna yete. Tegerannıñ özek programmasınıñ tertiplevi boyunca añlaşmanı BMT Telükesizlik Şurasınıñ beş daimiy azası 2015 senesi imzalağan edi. Añlaşma, İrannıñ özek silâsından vazgeçüvine cevap olaraq, devletke qarşı kirsetilgen sanktsiyalarnıñ lâğu ettilmesini közde tuta. Bu mesele boyunca munaqaşamız ğayet açıq edi. 2015 senesi uzlaştırılğan İran özek programması boyunca umumiy areketler planı yaramay kelişmedir, dep tüşünesiñiz. Bir añlaşmanıñ yeterli olmağanını aylarca tekrarlap turğan edim. Faqat, bu eñ azından bizge memleketlerniñ özek faalligini 2025 senesi qadar nezaret etmege imkân bere. WBO versiyası boyunca ekinci yarı yengil çekide dünya çempionı Vasiliy Lomaçenko WBA çempionı Horh Linares ile uruş ögünde açıq idmanını keçirdi. Matbuat vastalarına Vasıl uruvlarnıñ doğrulığını ve tehnikasını kösterdi. Amerika idmancısı Sisilio Florensa reberligi altında areketlerniñ tezligine meşğuliyetlerni işledi. Mayısnıñ on ekisinde Nyu-Yorkta Madison Square Garden 20 biñlik arenada Vasiliy Lomaçenko Linareske qarşı uruşında özü içün yañı olğan 61 kilo ve 200 gramm çeki kategoriyasında ilk sefer uruşacaq. Ukrainalı çempion Kaliforniya eyaleti Oksnard şeerinde azırlıq köre. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq malümatnı Ukrinform saytında ya da uatv.ua saytında tapa bilesiñiz. Bizim yayınlarımıznı YouTube ve Facebooktaki UATV qırımtatarca saifelerimizde taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.